Turas seo, tha farpais a' dol a bhith againn. Tha mise a' dol a thaghadh an tè as làidire às dèidh set a dhà. Bidh mise mar walkout tune no rudeigin, eh? Yeah. Seo, seo. Is bhon taobh, bhon oisean seo, bidh. Bidh i a' seinn, Lexi. Tapadh leat, tapadh leat, a h-uile duine. Tha thu a' dol a dh'fhaighinn droinneadh a-nis, Lexi, chan urrainn dhut a dhol air falach. Dè tha sin? Trying to use my fingers. Okay, round a dhà, a bheil sinn deiseil? Tha. Okay, tòisichidh thusa a-rithist, ann an trì, dhà, aon, agus tòisich. 'S cinnteach gu bheil i agam a-nis, tha mi a' dèanamh mo dhìcheall. Sin thu fhèin, nas làidire. Come on, chun an deiridh. Dèan nas àirde, nas àirde. Sin sibh. Math, cumaibh a' dol. Trì, dhà, aon agus stad. Sin sibh fhèin. Tha rud gu math brùideil, nach eil? Tha. Ach tha i math, tha i cumail sinn a' dol. Gu cinnteach, 's e Staffan, bha mi a' smaoineachadh, Staffan a th' innte. Staffan a th' innte, bha cruaidh ann. Right, aon round eile mus tèid sinn dhachaigh, tha mi a' smaoineachadh. Ding, ding, ding!